kami sampai juga di sini. Dan kami tunggu kedatangan teman-teman kita di sana. Oke, ya lah panorama yang telah tersedia. Ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Bumi kita ini, bumi pertiwi kita, Indonesia Raya. Indonesia punya cerita. Indonesia punya banyak budaya. Indonesia is the best. Love my you, trip, Indonesia. my trip. My trip, Kita berada di air terjun, lokasi air terjun Lubuk Batang ya. Teman-teman semua bisa lihat betapa indahnya alam negeri kita ini. Ya, buat semua yang belum pernah kesini, kita bakal tungguin teman-teman, Bang Dani, semuanya ada aman. Licin, my sus. Spotnya luar biasa. Lihat guys, berkeringat saya guys, berkeringat. Perjuangannya ekstrim guys. Spotnya luar biasa, spotnya luar biasa. Subhanallah. Emang keren kan? Kayak Grand Canyon kan?